Sut y gallai ffermio gwymon fod yn ateb i'r argyfwng hinsawdd a natur? Efallai y byddwch yn synnu glywed bod gan wymon botensial enfawr i'n helpu ni i fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd a natur. Ond peidiwch â than brisio'r planhigyn pen i gamp hwn. Mae yna filoedd o rywogaethau gwymon ac maent yn amsugno carbon a chynhyrchu ocsigen yn well na choed. Ac mae gwymon yn gallu tyfu'n gyflym iawn, 30 gwaith yn gynt na phlanhigion ar y tir. Ond sut maen nhw'n helpu ni i fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd a natur? Yn syml, mewn 2 ffordd. Yn gyntaf, yn y môr maen nhw'n amsugno carbon, tynnu llygredd, creu ocsigen ac yn cynnig cynefin delfrydol i fywyd gwyllt morol ffynnu ynddo. Yn ail, ar ôl eu casglu, gellir ei defnyddio yn lle deunyddiau sy'n drud ar garbon ac yn llygru'r amgylchedd. Ffermio gwymon atgynhyrchiol. Mae ffermwyr morol wedi bod yn tyfu gwymon ers canrifoedd. Yn y Deyrnas Unedig, mae gennym hanes hir o'i ddefnyddio yn ein bwyd ac ar ein ffermydd. Heddiw, mae ffermwyr gwymon yn ymdrechu i wneud hyn mewn ffordd sy'n cydweithio â natur ac yn atgynhyrchu'r môr. Ni chaiff unrhyw borthiant, dŵr croew, gwrtaith, na fflaladdwyr ei defnyddio. Mae pobl yn plannu'r hadau ac mae'r môr yn gwneud y gweddill. Caiff oddeutu 35 miliwn o dinelli o wymon ei ffermio bob blwyddyn yn fyd eang. Daw oddeutu 97% ohono o Asia. Mae'n ddiwydiant gymharol fach yn y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd. Ond gyda mwy na 19,000 o filltiroedd o arfordir, mae potensial enfawr i'w dyfu yma. Ffermio gwymon a'n system bwyd. Yr hyn sy'n gyffrous am ffermio gwymon yw'r rôl mae'n gallu chwarae mewn prosesau cynhyrchu bwyd a ffermio cynaliadwy. Gellir ffermio gwymon yn y môr, gan atgynhyrchu'r amgylchedd a chefnogi natur. Cyn ei gasglu a'i ddefnyddio gan ddiwydiannau lleol megis amaethyddiaeth a dyframaeth, fel gwrtaith sy'n ystyrlon o natur a phorthiant carbon isel. Yn ei dro, mae hyn yn adfywio'r tir, yn helpu cnydau i dyfu, yn lleihau'r llygredd sy'n mynd yn ôl i'n hafonydd a môr, ac yn lleihau ôl-troed carbon ein system fwyd. A hyn oll gan gefnogi'r gymuned leol drwy greu swyddi, cyflenwi bwyd meithlon a chyfrannu at yr economi. Mae'n gwneud synnwyr i bawb. Felly sut ydyn ni'n tyfu ffermio gwymon atgynhyrchiol yn y Deyrnas Unedig? Mae arnom angen buddsoddiad i ddeall yn well potensial gwymon a chael tystiolaeth ohono, polisïau a rheoliadau cynorthwyol nid cyfyngol ac i greu marchnadoedd gwymon amrywiol a chynaliadwy mwyn i'n ffermydd ffynnu.